Паян Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин вырӑнти тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. 9-мӗш, 11-мӗш класра вӗренекенсем хальхинче право предмечӗпе пӗлӗвӗсене тӗрӗслерӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара ют чӗлхесене епле шайра пӗлнине тишкерчӗ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал 23 предметпа иртекен олимпиадӑра 2000 ытла ача хутшӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра ют чӗлхесемпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене чи малтан тӑван чӗлхене тивӗҫлипе хаклама, унӑн хӑйне евӗрлӗхне, илемне туйса илме май парать. Кӑҫал Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин регионти тапхӑрӗнче 9-11-мӗш класра вӗренекенсем Франци, акӑлчан, нимӗҫ, Испани, Итали тата Китай чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Китай чӗлхипе олимпиада Шупашкарта 2-мӗш хут иртет. Кӑҫал унта 4 ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Олимпиадӑна 2 тапхӑрпа йӗркелерӗҫ. Чи малтан ҫамрӑксен теори пӗлӗвне тишкерчӗҫ. Тепӗр кун вара шкул ачисем ятарлӑ темӑпа китайла ток-шоу ирттерчӗҫ. 50 минутра тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен ачисем Испани чӗлхипе те кӑсӑкланаҫҫӗ. Испанла питӗ лайӑх калаҫакан Федор Белов, сӑмахран, ятарлӑ программӑна хутшӑнса пӗр ҫулталӑк Уругвай Республикинче пурӑнма пултарнӑ. Ют чӗлхепе вара вӗсен юррине илтсен кӑсӑкланма пуҫланӑ. Кунпа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар вӑл. Ҫитес вӑхӑтра китайла та калаҫма вӗренесшӗн. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.